បាទសូមជម្រាបសួរសម្តេចអេដាមលោកជំទាវលោកអញ្ញាលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាដែលជាទស្សនិកជនទាំងអស់ជាទីមេត្រីដែលកំពុងទស្សនាកម្មវិធីរៀនអំពីពន្ធដារតាមអនឡាញដែលធ្វើការផ្សាយផ្ទាល់ពីFacebook Page ជាផ្លូវការរបស់អគ្គយុឋានពន្ធដារជាទីមេត្រីបាទខ្ញុំបាទឆៃជាហេងជាអនុប្រធានយុគធាននៃយុឋានគ្រប់គ្រងអ្នកជាប់ពន្ធធំនៃអគ្គយុឋានពន្ធដារបាទ ដោយមានការអនុញ្ញាតដល់ខ្ពងពោះពីឯកឧត្តមគង់វិបុលប្រតិភូរាជរដ្ឋាភិបាលទទួលបន្ទុកជាអគ្គនាយកនៃអគ្គយុឋានពន្ធដារខ្ញុំសូមលើកយកប្រធានបទស្ដីពីអាកលលើរំលែងថែមដើម្បីចែករំលែកជាចំណេះដឹងនីថ្ងៃនេះបាទខ្ញុំសូមជម្រាបជូនទស្សនិកជនជ្រាបថាសម្រាប់អាកលលើរំលែងថែមនេះនឹងធ្វើការបែងចែកជា3ផ្នែកសំខាន់ៗបាទ ដែលផ្នែកទី1យើងផ្ដោតទៅលើចំណុចដូចខាងក្រោមបាទផ្នែកទី1គឺការបន្ទោនៃពន្ធបាទទី2គឺអញ្ញុំនៃហើយទី3គឺការគ្រប់គ្រងចរអកលលើតម្លៃបន្ថែមបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតចូលចំណុចទី1តកតងនឹងការបន្ទោនៃអកលលើតម្លៃបន្ថែមបាទអញ្ចឹងអកលលើតម្លៃបន្ថែមពាក្យថាអកលហ្នឹងគឺជាប្រភេទពន្ធប្រយោលដែលកើតទៅលើតម្លៃបន្ថែម អញ្ចឹងតម្លៃបន្ថែមគឺvalue add ហ្នឹងគឺរបស់តំណែងឬសេវាដែលបានឆ្លងកាត់ដំណាក់កាលនីមួយៗនៃការគ្រប់គ្រងតំណែងឬសេវាបាទអញ្ចឹងពាក្យថាតម្លៃបន្ថែមគឺពន្ធនេះគឺគិតទៅលើតម្លៃដែលយើងបន្ថែមអាចថាជាចំណាយនៅដំណាក់កាលនីមួយៗហ្នឹងបាទអញ្ចឹងអកលលើតម្លៃបន្ថែមគឺជា ប្រភេទអាកលមួយលើការប្រើប្រាស់ដែលយកទៅលើតំណែងឬសេវាដែលជាបន្ទុករបស់អ្នកប្រើប្រាស់ចុងក្រោយបាទអញ្ចឹងចំណុចនេះខ្ញុំសូមទាញចំណាប់អារម្មណ៍ព្រោះភាគច្រើនអ្នកប្រកបអាជីវកម្មតែងតែលើកឡើងនិងយល់ច្រឡំថាអាកលនេះជាបន្ទុករបស់គាត់អញ្ចឹងធ្វើឲ្យអត្រាចំណាញ់មានតិចហើយមិនអាចទប់ទល់ជាមួយនឹង ពន្ធដារភាគរយនេះបានបាទអញ្ចឹងអាកលលើតម្លៃបន្ថែមនេះគឺគេយកអ្នកយកលើអ្នកប្រើប្រាស់ចុងក្រោយទេបាននេះថាបន្ទុករបស់អ្នកប្រើប្រាស់ចុងក្រោយចុងក្រោយគឺគាត់ចាយប្រមាណគាត់ត្រូវបង់ប្រភេទអាកលនេះអញ្ចឹងជាទូទៅប្រភេទអាកលនេះគឺមិនប៉ះពាល់ដល់អ្នកប្រកបអាជីវកម្មទេបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងបទបញ្ញត្តិអាកលលើតម្លៃបន្ថែមមានយើងដឹងហើយថាអាកលតម្លៃបន្ថែមគឺយកលើតំណែងឬសេវា អញ្ចឹងក្នុងនេះគឺប្រភេទអាកលលើតម្លៃបន្ថែមបានឲ្យយំនៃស្អីទៅតំណែងបាទអញ្ចឹងតំណែងសំដៅដល់ទ្រព្យរូបិយបាទក្រៅពីដីធ្លីហើយប្រាក់កាក់អញ្ចឹងដកចេញតែពីចំណុចទេគឺដីធ្លីហើយប្រាក់កាក់ហើយទ្រព្យរូបិយគឺជាទ្រព្យមួយដែលយើងអាចមើលឃើញហើយប៉ះបានអាហ្នឹងគេហៅទ្រព្យរូបិយបាទអញ្ចឹងហើយប៉ុន្តែដកពីមុខគឺដីធ្លីប្រាក់កាក់អញ្ចឹងបានន័យថាដីធ្លីហើយប្រាក់កាក់គឺអត់ជាប់អាកលនេះទេបាទម
vá cứ xâm đại ca phát đo là vậy mối đại miên đầm lấy cài bì tùm nánh đầy thí hay bạc cả và chẳng đọ tùm nánh chánh đọ đầy thí hay năng bạc cả chánh khéo bì nắng cứ chia sẻ vá và chẳng ai chờ tì hoa đôi chia sẻ vá đập chính chun sẻ vá xem xin tầng ơ transportation thay toàn chú chul sang song ấy ấy tầng ơ sát tay chia sẻ khám phép sẻ vá và nơi khả nông bọt bà nhạc ạc có lưu đồng lại mình thám dương bàn cầm nọt tập bì thà ta thua cạp cục cung tùm nánh như rưu xây và bà chẳng ở cạp cục cung tùm nánh cứ xâm đảo đo cạp tê sật bà bà rưu sật chặt chạy bà khả nông thả nạ chìa mà chá cạm sật bà tu bay miên xâm nón cơ đấy rưu co khả miên xâm nón cơ đấy bà chẳng ở chẳng nói nhí xâm khán bạn này thà bử sân chìa dương kết nơi khăn ông cô ca cả nẻ nấy đảm bay tự tu xoá ca lụa nâng bán toa tà dương tê sạch chặt chạy nâng bạn này tê ownership nâng tà ai nẻ tình bạn này khăn ông chụp bốn cứ kê cầm nọt thà ai chìa sạch bà bà rư có chìa sạch sạch chặt chạy hay khăn ông ca cột cồn nó ai miền sầm nón rứa có không miền sầm nón miền sầm nón ban này là consideration ban này dùng bọc cồn làm nên ở cái kẹp bọc cồn lôi rứa có tu tuột sầm nón mà vậy ban đây không bắt phải nhặt bốn tu bay không miền sầm nón ban này thà ao cái free ấy cái đó có cái chặt tục thà chỉ cả cột cồn hơi thở cho bà con đi đây và
Đại lại chấm phố cáp cực công sẽ vào và tòa và xóm tệ tình nâng cáp cực công tùm nánh trai chặt tốt đôi chì cáp cực công tùm nánh và chẳng hạn ít cứ cố cá sâu bà này tha bơ tùm nánh thông chiên sẽ vào kì tha dưỡng thua cáp cực công tùm nánh hay đó về sẽ vào bánh đôi khi nế bởi xanh chì sẽ vào dưỡng thông chiên tùm nánh hả nâng kì tha dưỡng cứ thua cáp cực công sẽ vào và chẳng hạn là mùi nà chờn chiến cứ sâu nhóm ở tì hò, ủ tì hò thà dường lụa trường sân hà rầm chẳng nẹ tính kì thà kì ọt ai tà lãng rư có đặc tà đò bật tù bì chẳng kì ao dường nâng ủ tì hò thà kì tình kề muối mập bòn và chẳng nẹ tính kì thà chùi tà lãng đặc đò bật tù kì anh phòng và chẳng khăn ông cạn này ní nẹ lụa kì thà ok ai tà lãng rư có đặc tà đò bật tù bán và nái chai thàm hà sập tiệt chẳng hà sập ní cứ chia đầm lại xề và chẳng xề và nó bị tịch tuổi chẳng cứ khăn ông cạn này dân cột công thương sân hà rớm dân cứ kê chặt tốt dân thà chỉ nẹ cột công thương sân hà rớm hay xề và tịch tuổi nó cứ bị sâu trôl tại khăn ông thay tầm này nâng và đại lấy cáp cột công xề và cứ xâm đạo cáp cột công đai mình mến chỉ cáp cột công tùm nến đầy lý hay nâng prạc cả và đại thua láng đạm bấy tự tua xâm nón ở vầy mùi và cáp cột công tùm nến và tòa và xóm đại tệ tên nâng cáp cột công xề và tới chặt tốt đối chỉ cáp cột công xề và đại và chẳng bờ xề và chọn chiến dương chặt tốt tha chỉ cáp cột công xề và chẳng ưu tí ho tha ở clinic thua cáp chia bao chùm ngừ chẳng khăn ông ca chia ba nắng chén quạt miền tầm nhanh và toa và xăm đạp bay chia ba trong người ưu tiên họ thà thờ miền bạc trường ấy chẳng tới chén quạt ai miền bằng hồn trường hồn ấy chẳng bằng nắng cứ chia tầm nhanh phần đấy sẽ cảm hiệp chia chẳng bóng phò clinic nắng cứ cột cống xây vã chia ba và chẳng bằng ấy tịch tuổi nắng cứ về sâu cho tầm nhanh xây vã đại dương hai tháng clinic nâng chư chư nẹ thư cáp cực cung xây và bà bịa mùi tiết nơi khăn ông dùm này có lưu lại anh thèm ní cư dương miễn bịa bục côl chân nơi khăn ông bục côl nâng xâm đạo đo bục côl nâng cư rụ nẹ bà có chìu càm nâng bà mùi tiết cư xâm đạo thờ lơ krom bục côl đại thư là chìu càm mà nữ mà krom krom nè bà có chìu cam mà krom bà nâng cư kì chặt tục chìu bậc cố hai nâng bậc cố nà môi tiết đại tệ tân chìu mùi bậc cố nô bà chẳng là bậc cố tệ tấn chìu mùi dương nâng có kì chặt tục chìu bậc cố đại bà chẳng nơi khăn ông bà phải nhạt có lưu lại anh thám dương phở tờ bịa bậc cố nâng cư xâm đạo tờ lơ bày bậc hệt nâng bà này tha nè bà có chìu cam khá luôn anh nè bà có chìu cam mà krom hai nâng bậc cố nà môi tiết đại tệ tân chìu mùi dương nâng bà tùm nâng rưu xe vã xâm rạp tênh xâm rạp bà co bà chi vô cám dương hà thà thịt châu bà chẳng bê dương tênh tùm nâng xe vã nâng cư chì thịt châu hai à co đại dương băng tà ao nhạc cục cung dương nâng cư kê hà thà à co lơ thịt châu bà chẳng à co lơ thịt châu cư dương băng tà ao nhạc cục cung ở dương đò bê tùm nâng xe vã cục cung tà ao tệ chôn bà này thà dương lụa tà ao tệ chôn nâng cư kê hà thịt chành bà à có đai bà mô lỡ bì ca cột cung tùm nânh hay xe và nâng cư dân hào tha à có lỡ thịt chành bà chân bịa bà chạy cái tế dân hào tha thịt chấu hay thịt chành vậy chấm thịt chấu cư dân tính thịt chành cư dân lụa bà hay à có đại dân bằng tạo nhạc cột cung nâng kê hào tha à có lỡ thịt chấu hay đọc bè à có đại dân thua ca cột cung bà mô bìa tệ chôn dân nâng kê hào tha à có lỡ thịt chành bà bịa mùi tiệt đáy cái hà tha bậc cố cho bạc cò chân nồ na khắc chia bậc cố cho bạc cò hay cho nội nít sầm khăn nơi khăn ông bọt và nhạt sẽ đầy bị bồn đá ca na dương chia bậc cố cho bạc cò trâu tại cho hồng chi o tò bò bà chân ca na dương cho hồng chi o tò bò cứ dương miên sách toàn tại khả kẹ dụ than bồn đá tập tu sqoal hay chân vì dìa bàn bán cho hồng chi o tò bò tớ dương miên sách tớ bổ mô bà có bìa tệ chôn phò dương bà chẳng xùm nua xua thạc ta nò nà khắc chìa bậc cố cho bà có bà bậc cố cho bà có cứ chìa nè cho bốn tam rồi bỏ xoài bà ca nâng thua cạp cột cống cho bà có bà chẳng dương đằng hát thà nè cho bốn tam rồi bỏ xoài bà ca miên nè cho bốn tối nè cho bốn mặt chốm hay nè cho bốn thồm chẳng cứ chìa cam và thốt này ca cho chi ở tọ bò hay thua cạp cột cống cho bà có mùi tiết dương bàn ao dụng đấy sẽ tới bậc cô chụp tệ tần và chẳng ca na chia bậc cô chụp tệ tấn nơi khăn ông bọt và nhạt sẽ đầy bị bồn đá cư
rồi bà xa tôi muốn miễn sức cầm nọt đồng lại làng vinh rồi viên bà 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 cho tệ tình là khăn ông mệt ra tì cao sắp bì này cho bà xa bà bà chẳng bàn ở khăn ông ní mơ mấy bạn đang thả tá dương chìa bà cô cho tệ tình khăn nì bà chẳng tì mối cư bà cô nà mối đại miên ca mà sức bà chạp bì mà phê phía ra rồi làng tới lơ đầm lái rưu có sức bà chân nào bà lơ đầm lái bà này thả dương tình sẽ là khốn chạp bì mà phê phía rồi làng tới sức bà chân nào bà này thả dương tình đã đọc ràm phía rồi bà này thả dương bỏ chân nào không được xa với bà ấy dương mình sẽ lưu bìm phê phía rồi chẳng khăn ông cạn này nắng có kê chặt tục thả dương chìa bộ cố tệ tình đà bà mùi tiết cư miên ca cực rộng ruộng khả nìa rưu miên nì dụ ruộng khả nìa chẳng bà này thả cho nói ní cư mà này chẳng mắn ruộng khả nìa bà chẳng ưu tiê hò thả mà này chẳng mắn mà thím quạt cực rộng bì bày cực rộng hôn nơi khẳng khòm chẳng cực rộng hôn khẳng khòm nắng vì bày nắng cứ chia bộ cô tệ tình khả nìa đời xa ấy đời xa miên ca cực rộng rộng rồi còn nì dụ tầm mùi ruộng khả nìa bà cho nói mùi tiết cư bộ cô kê chặt tộc chìa bộ cô tẹt tần đáy khăn ông cư chia sả mái chất cổ xa bà hay nâng chia sả bót rưu co chia sả mái chất cổng cổ xa nây sả bót rồi bỏ bộ cô bà chẳng cho nói ní bà này thà sạch bạc cát cổ xa hay sả bót sạch thầy bà chẳng hàng sạch thầy nâng cư co kê chặt tộc thà chìa bộ cô tẹt tần đáy cho nói tiết buôn ní xâm khăn đáy cư tẹt tôn nâng quạt bà này thà mồi đấm bà này thà bàn tên chắp bì xàm sắp hiệu rồi làng tớ này thiệt chênh sở rộp rồi bọc cô nốt nông dạp bây khái bần to khăn nìa chẳng khăn nông dạp bây khái tên chắp bì xàm sắp hiệu rồi tớ này có thiệt chênh nắng cứ có kê chặt tốc thà chìa bọc cô tệ tên đài đài phía xa xa mánh dương thà chìa mồi đấm năng bà chẳng tệ tôn năng thà cáp cột cung cho bà có miền ấy là bà chẳng cáp cột cung cho bà có ní khi xong tiên chùm nào bà rõm thà phía xa cho bác kê ọt hào thả lũ ê bởi phía xa dễ dàng thả lũ cho bà có phần tái nơi khăn ông bọt phần nhạc đầy bìa có lương lại thám kê phở phía thá cáp cột cung cho bà có chẳng supply thật sở bò supply cáp cột cung cho bà có kế ọt phở bịa thả lũ ế bà hay khi nhầm nâng bà dô lòng ách thả đôi khả nìa thòng ná khó khả nìa thòng ná bà chẳng cáp cục cung cho bà co ní xâm khán ná buôn cho nói ní cư xâm khán tì mùi thả xây tất cáp cục cung cho bà co miền ấy tì mùi cáp cục cung tùm nánh rư xề vá đòi bà cố cho bà co nơi càng bà chìa bà chẳng bà này thả cáp cục cung tùm nánh rư xề vá đòi bà cố cho bà co nơi càng bà chìa nắng cứ chia cà cục cống cho cò vậy chấm cho nói tì mùi ní cứ lụa bàn lồi nâng ảnh bà lụa bàn lồi đó cho nói tì pi tì bầy ní cứ chia bọt bà nhạt đời lại kháng bồn đà bà cả đó tùm nay như dơ màu bà tọc luôn nâng đòi bà cô cho cò nâng kì chặt tốt thá chia cà cục cống cho cò đà bà chẳng ưu tì hó thà xạ kia dưỡng lụa một tàu bà lụa một tàu chẳng là lỡ dương đọ một tàu mối ai còn chỉ bà chẳng nơi khăn ông này phần này kém rồi có này cái nẹ nấy cả đọ nhiều mà phở to luôn nó cứ ở miền trên đầu thì bà phần tay nơi khăn ông bọt phải nhặt lại hàng phôn đá cả đọ tầm đánh nhiều mà phở phải to luôn ở việc nó cứ dương chặt tục thà chỉ cáp cột cung cho cò bạn này chặt tục thả lụa ao luôn ấy hỏi thử bằng prạ cò chấm buộc cả đo tầm đánh vô máu phở phải to luôn này chẳng ưu tiên ho thả pro sân bà một tàu nắng dương lụa mùi còn thèm bà lỡ dương đo muối ao cồn chỉ chẳng nơi không bọt phải nhặt lại lại hàng phun đá dương chặt tục thả đo nắng cứ thua cáp cột cung cho cò ta lại còn thèm nắng thử vô mặt kịch phun nơi về bằng mà ao rót bá xa vừa phun này cho nói tì bảy cứ ca phá đo lòng nào bà chẳng anh ấy đôi khi nha đáy nơi khăn ông khả nẹ cứ dừng phá đo lòng nào sâu nó ọt miên chân lì bàn tay nơi khăn ông bọt bà nhạc đã có lương lại anh thám phá đo lòng nào bà này ao kê phí đã ọt kết lùi bà ọt miên tùm lại tọp xa nòn chẳng nơi khăn ông bọt bà nhạc khang có lương lại anh thám ao chìm nào nhí kì chặt tục thả lúa kết tam thả lại tìm xa đây bà chẳng cho nói ní cứ miền trái hay chỉ tu tới miền cả
anh vót ọt sơ bàn trầm trờ đòi xa vô là áo kê phí ọt miên đùm lại tọp xa nón rưu ọt miên chùm nâu chẳng ọt bàn dò nắng màu ca bà ca bồn chẳng bọt bà nhạc đòi lại khang bồn đá thá áo ẩm náy kê phí bàn ấy ọt bàn thật tùl chùm nâu ấy tế bàn ấy bọt bà nhạc khang ọt tọ bó cư áo kê phí chặt tục thả lúa kết tam thả lại tích xa bà chẳng ưu tí hoa thá xa kìa dưỡng miên bà là tập hòa chênh thầm mây chẳng dương đài chạy xem phòa tờ ai nè lụa bà to nâng đàm bây ai sắp xa ai kì sqoa bà là tập hòa dương bà chẳng khăn ông càng này ai kì free lùi biếp ní nơi khăn ông càng này cứ chờ nấu sâu nó ọt mình chờ nấu thật cho bồn này bần tái tam bọt bà nhạt à co lươm lại thám ai kì free lùi biếp ní cứ kì chặt tục thả lụa hay kết tam thả lại tì xa chẳng ưu tì hoa thà bà là tập hòa nâng pi đờ là chẳng bởi dương ao kê free cứ kê chặt tục thà miền chờ nấu pi đờ là nắng cho bà con lên đầm lại thàn môi chờ nói tiếp cứ cột cuốn cầm đầm lại bớt nơi tùm nênh nâng xề vá đòi một cố cho bà con bà chờ nói ní cứ cột cuốn cầm đầm lại bớt pi tha cầm đầm lại bớt nắng cứ miền này tham mạch chờ nói nếp hiện chả ăn cao từ lời bảo bạc ca chỉ mỗi bộ cô thẹn tên rồi bọt bạch nhạt bàn cầm nọt này dùng này mình chẳng thà bỏ sân bà lụa ai bọn bọn ấy ưu tì hóa thà dường lụa một tố mùi một bọn pram lụa ai tệ chốn tu tờ còn ta đọc bê bọn bọn ấy tế nhé lụa tay một bọn tì bà chờ nói nếp hai cái hai tháng ca cốt cung tùm nến cầm đầm lại bật và rưu mùi có ai môi đông mấy dương khơi hái tha khăn ông rồi dạp về bầy khái dương tình chạp bì xam sắp hiệu rồi nè có lưu thiệt chênh tới chẳng dương môi đông dương lụa tiệp chiên ao ở tệ chốn tu tờ ấy nâng bà chẳng nơi khăn ông bọt bà nhạc đây bì có lưu lại thám cư dương dô tờ lại tiệp xám mập kịch ưu ti hoa tha bởi dương lụa tờ bọn bọn ấy mà bọn bì rồi, bọn ấy lụa tệ chôn tu tớ mà bọn pram chẳng mùa hàng kịch bốn cư dương gió ta lại bênh dương mà kịch cư mà bọn pram bà chẳng bì cho nói đôi khi nhầm bà chạy dẫn thạc đọc phở tòa luôn đó chìm nào hay quốc công kram đầm lại bọn ấy cư chìa bọt bà nhát đòi lại kháng bồn đà bà chẳng dương thử kỳ chặt tốt tha chìa ca quốc công cho bà cò đà bà hay cho nói tì bốn cư ca quốc công cho bà cò đà dương đằng hay tha bồn ní cư dơ lơ nẹ phở phẻ chọn khao chẳng bê dương nôm tùm nânh châu màu Campuchia dương thử cho bồn nơi Campuchia chẳng bê nôm mà đo phùm đài nắng đồng bọn trụ bình nạch cưới cư tùm nânh nôm châu nắng cư cưới chi nẹ phở màu bà chẳng sở rộp màu vánh chờ nói xâm khán cư cáp cột công cho bà có cư tì mối lụa bàn lưỡi dễ khlấy tì bí cư đo phở phẻ tọc luôn án tí bấy cứ bắt đầu chìm nói lưu cơ lụa khám đầm lại bật hay tí bốn dương nôm chỗ mà đầm bón trụt bình nật cười bà nhưng xong lùm ạc bằng tách tẹ tôn chờ nói xong khăn đi bà chẳng tẹ tôn nâng chờ nói tí muối cứ bê dương thuê cạp cột cung tùm đánh rưu sử vã đòi bộ cô chua con ở Cam Chia bà này thay dương lụa tớ dương miền bị cải bát chanh ao tệ chôn tu tờ ấy nâng cứ dương ọt miền bài hát chào tê chỉ tu tới dương cả bốn bàn trầm trầu ở đây đây cho nói miền bài hát cứ thuận này cứ đo tùm nấy như thế quá mà prapra to luôn chẳng đòi xa nơi không bệnh chi cái này nấy cả đo tùm nấy như thế quá mà phở phải to luôn nhưng cái này nấy ắt cọt chỉ cho nó lên phù sâu đo màu và vận tải bọt phải nhà đời lại hàng tồn đá xong giờ chất tục đại cho nói tí ní thà đó giờ mà prapra to luôn là việc ní cứ hàng bốn kê chặt tục thà chỉ cả cột cung ao luôn ảnh hơi thở cho bà có đọc hiện rồi và chẳng xong giờ chất tục đại cho nói ní đại chỉ cho nói xâm khăn và hay cho nói mối tiết cứ đôi khi nhà đáy ca đo chi ẩm nào chỉ tu tư ca đo chi ẩm nói phía trên cư dương cô đau kỳ hào thạc ca sọc xa ở phần này cam ấy tê đảm bay ở cái score phần lật phò dương rưu mùi có đảm bay chùm rung ca lụa ấy năng bà chẳng nơi khăn ông cho nói ní cư ca đo chi ẩm nói là biếp ní nơi khăn ông cô ca cái này nấy vì chi marketing expand bà này thà dương sọc xa ở phần này cam đảm bay ở cái score phần lật phò dương chẳng dương ọt miên channel, ọt miên record nó không chỉ cái này ấy tên bằng tay đó bê cô đào bốn là ok free là việc nắng
bọt bà nhạt ở lại hàng tồn đá khi chặt tốc thà chỉ cảm cột cung cho họ có đài chẳng dừng thở tay vài thở lại tới thở tam thở lại tiếp xá ao kê free nắng dùng nở dân bàn khởi hói tha tùm nánh ná là dừng vừa cạp cột cung nắng tu bay chìa miền nằm lại tọp xa nón rư có khó miền nằm lại tọp xa nón ở đó có khi chặt tốc thà chỉ cảm cột cung cho họ có đài bà chẳng cư cả này ao kê free channel dưỡng sầu phần tay về kết bốn thở chặt tốt tham miên channel sama nâng tầm lại tiếp xa đại dương ở vừa cả phút công ở tại trường cho nói môi tiết đại lục rao tầm lại bật ní có dương tài khơi chỉ tu tờ đá bản này thà nông cạp cục công chỉ môi bộ cô tiện tấn chẳng dương miên cả lụa cục công nâng tầm lại tiếp chiền tại trường tu tờ chẳng đảm bay ăn vua đại ban thẩm thở tơ tam bọt và nhạt đầy pi pon đà nắng cư dương thở tay thơ máy kết do tơ tam tầm lại đôi kê đôi ai cư tầm lại tiếp xa bà đại sma nâng tầm lại tệ chôn tu từ bà chẳng cho nội ní đại chia cho nội sầm khán hay nông ca ăn vua cái lò máu dương khơi tha tay tay miền cộng bạc hạn bà hay mùi tiết cứ tệ tông cả nòm châu mà đồng bọn trụp hình ạch coi chẳng bê dương nòm tùm nành bị bỏ tế mà đòi bồn đài nắng cứ khang đồng bọn trụp hình ạch coi chẳng bê nắng dương thờ bà cả bọn bốn custom declare bà cả tờ coi nắng chẳng bê nắng khang coi kê nâng bồ mâu có lươm lại một tháng để bê nòm châu này bà chẳng cho nói ní cứ chia cho nói xâm khăn này chùm phục tìm mùi phá dương bà ba đòi xa pe về liên miên cầm nát khi ông sôm bệnh chậm này tìm mối này còn lưu đồng lại bệnh thám trầm tài bệnh này sần hơi dương nâng bệnh to này tìm pí này bệnh thiền bọt nít nơi sập đạt cao ấy tam pe về liên nâng máu đợt đài khi ông sôm thay nó cuốn chấm pua ca chấm nai pe về liên đồng miên đồng lại robot sầm đai đom lục chấm tiêu lục ọc nha lục sợi niên cả nhà nâng tu sinh lịch xuân tiền đại ban tam đan cam thi riêng âm pi pon da tam online đại sai to pi facebook page ở kẹt nhiều than pon da và tăng bị đau rồi hô đòi chậm nhóm sân khâm thà cam thi ní nâng chui đòi chậm này đang mình than tiết nâng chui lục nè nông ca bằng bên người ta cậy xa pơ pon ở ban trầm trời chỉ ca ruộng chậm này rồi bỏ lục sợi nông ca bằng bên người ta cậy xa pơ pon chỉ ca ruộng chậm này nông ca áp vật tế chiết dương và rồi dương đang hỏi tha đòi xa ban chùm nâu bì ca bóng bôn rồi bỏ lũ sợi này hỏi đại dương dơ tơ áp vọt và tế chiết dương đôi chìa có sang phá lực nol hệ tha ra chân á xâm bôn chìa đàm bà chìa chông kháu ích châm sông cổ rụp chun bơ xâm đạch ạ đom lục chùm tiêu lục ổng nha lục sợi niên cả nhà nâng tu sinh ích chân tiền ọ nâng bốt tờ cơ tiền bôn và ca cư ai dụ văn nạ sốc hạ và lẹ công bay khliên lạc khliên lạc bà xông ọ cơn xông chùm riêng lìa